No na, ntawm no yog kuv tus me ntxhais wb pw na. Tu siab kawg nkaus uas nws niam khiav ncaim wb mus tau yim lub, cuaj lub hli, 10 lub hli nkaus na. Mus thaum hnub xiab 9 lub 7 hli na. Los txog rau hnub no ces twb yog 31 lub 1 hli na. Ces nws twb mus tau 10 lub hli na, nws tseg wb ob txiv tub pw txom nyem ntsuav na. Pw ua no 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 thiab pw ua txias to thiab pw ob tug ua txom nyem tshaj plaws na. Tiam sis kuv tseem lam nyob los txog rau hnub no na. Txawm txom nyem npaum li cas los tsuas yog txoj sia tsis tu lam nyob ua neeg na. Tu siab kawg nkaus li na. Tag kis mas yog neej tsa lawv yuav xa nws niam tuaj nrauj kuv los tias yog lawv yuav xa rov qab los nrog rau wb nyob na. Yog lawv xa tuaj ces lawv pub yuav ces yuav, lawv tsis pub yuav ces lawv coj lawv mus na. Vim tias ua niam txiv nyob no tsis yog yus phem xwb lossis tsis yog nws phem xwb. Ntxim hlub kawg li na, pw txom nyem kawg li, nws ib leeg pw xwb.